O jorao chwng puila aboni bagwi Kaitorno chwng hambai rwui tongmaya. Tei bo haino hambai yapharo o karonai dol chini okrarok ani ba chuchu yongrok tongwi borokno belai kheno hambai, borok Jisuno sini mankha. Borokni jarwi, borokni chwng bwsa bwtwirok, borokni tolao chwng Kaitorni hamari yachagwi tini o jorano kaham khe mano. Aboni bagwi tini o 50 bosorni salo ang jotono ani baithangni wngwi tei o committee ni wngwi ang jotono ani khapang yapharo, ani feelings yapharo. Phaidi, chwng bwskang swkang lainai chini program no. Aboni bagwi ang koinai chini Jubilee banner, abo thuklujak, thuklujak, joto tama bwtang swijak chwng silaiya kho. Aboni bagwi abono phiyok rwphaimani bagwi ang koinai chini Tin Goria mothani Osotthama Jamatia. Bo bwskango phaiwi, bo bwskango phaiwi o chini obono unveil khai rwphaikha. Boni loge loge no, boni yagulo chwng thanglainai chini tei bang samani hai 1972 o je Jamatia ni wngwi Khristono mannairok borokni yakni chwng jati sokmung bwkhak chwng thanglainai. Ajang chwng tabuk koinai chini takhuk chini okra sama bo phaiwi, o, chini obono banner no unveil khairokmani bagwi. Hambai. Hambai, Kaitorno. 1972 bisi o Khristo Jisu chini Jamatia dophano hamjagwi khairogwi chongkha. Bisi kolokma bo tongno twi dul twi thangwi bachi bisi, rangchak bisi ter palaini khe kahma rwkha. Boni bagwi tini bo Kaitorno hambai. Tabuk o rangchak bisini chini mangpili swijakno phiyogwi rwnai, Pha, Sajla, Phola Kwtharni mungwi. Joto yaphang rwlai. Belai khe hambai, chini takhuk okra Osothamano. Bo chwngno tini o chini bo banner phunukmani bisingtwi bo chwngno o pandano chengsawi rwmani. Ari hwnkhe chwng dwklaiya, twmani hwnmale to bwskango chini haino hai worship tongkho, sareni surima panda. Aphuru o tongnai chini twiphang evangelist, ordained evangelist Imang Rai. Tongnai suri tei tongnai Sukla Sadhan Jamatia, tei bo haino rwchapnairok tongo, Mangnang Joseph Jamatia, tei Thampui Motha, hwnkhe LME Jamatia, rwchapnairok tongo Surki Jamatia, rwchapnai tei bo tongo Priyanka Uchoi, tei bo haino rwchapnai tongo Marandi Pastor Circle ni choir. Hakhe paithago khe tini Pastor Debabroni bisingtwi chwng o pandano, a surima pandano mwthakjaknai. Ani bagwi bono chwng romani bagwi chwng dakti dakti agoglainai. Ang tabuk ang koinai chini o Jamatia dophani puila Khristono yachaknai dol. Khub sombhoboto je ani simani mote, reliable source ni je ang simani mote tabuk jora total borok, 1972 o borok Total baptism khe Jisu Khristo no yachakha baptism namani bisingtwi 41, 41 jona. 41 jonani bereo baksa thwi thangjak laha, baksa ba backslide wngkha, Kaitorno romwi tongliya ba Kaitorno romwi tongmaniya. Hwnkhe backslide bai thwi thangjaknai rok total wngkha 30 jona. Hwnkhe tabuk Kaitorno kwchar khe romwi tongnai, Kaitorni khureo khe tongnai 11 jona tongkho. Haiphano tabuk 11 jona ba sok sopai bai manjaya, borokni physical condition ni bagwi pai sopai maya phano wngkhna. Aro jagao haiphano chwng borokni yak twino o chatino sogwi tinini chini bisi rangchakno bahai hai chwng samani bwkhago no thanglainai. Hwnkhe aphuru ni je tongroknai rok bumung ang kisa pori sinai, ano chaya hwnkhe ba nakar baidi. Aphuruni 72 o je baptism nawi Khristono yachagwi, tabuk chwng bai pal tongnai rok ba kwthang tongwi chwngno hamari rwi tongnai rok, borok wngkha Reverend Napurai Jamatia Yalukma Kami, Mister Modon Jamatia Manikka, Mister Bir Kumar Jamatia Kuar, Mister Sisti Jamatia Kuar, Mister Surab Jamatia Kuar, Mister Untris Kumar Jamatia Kuar, tei Mister Dev Sadhan Jamatia Singlung, Mister Juddho Mohan Jamatia Singlung, Mister Chaitanya Gosai Jamatia Singlung, Mister Robinando Jamatia Torbang Kami, Mister Prem Mahajon Jamatia Thaipong Hathai. Omo rok hwnkhe tabuk kwthang tongo hwnwi ang kaisa source ni ro sajakmani ba manmani. Hwnkhe chwng oro detail chwng 3rd March, 3rd March 1972. Aro hwnkhe Tulamura o char jona baptism nawi, char jona no borok thwile thwijak, ar besa je kwthang je aro nanai rok borok kwrwi kha. Hwnkhe khoroksa tongkha na, sorry, khoroksa tongkha, aro Tulamura wngnai. Hwnkhe boni pore hwnkhe 4th March te khna Silgati o bono ang confirm wngya March, haiphano March, aro bo April se khe. April mas, April 1972, o mas ya, date ya, mas. 4th, mane April 1972, aino soi jona baptism na o mai gan mane. Tong ko samai abono oro je ang mamani mote ang khe khoroksa phano kwrwi khe wa phano nai rok. Baksa ba twi khana, baksa backslide wngjak khana. Hwnkhe haino hai soi mas, soi mas hwnkhe kwbangma mas kla, June de kla, June. June 1972 o haino hai chwng sio Yalwkma o char jona. 15 tarik wngkha na, abono June mas 1972 o Yalwkma o char jona wngmani ba khorok bwrwi. Aro bisingo khoroknwi Jisu bai tongwi langha, thwi thangjakha, tei khoroknwi tabukbo kwthang tongkho. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe October 1972, aro total 27 jona, 27 people baptism nao. Thaipung hathaini, Kuarni, Simulni, tei Torbani khe total borok 27 tongmani, aroni borok 18 jona kwrwijakha, tei noi jona tongkho. Hakhe tabuk total khorok chisa, mane 11 jona tabuk chwng bai tongjago, chwngno hamari khlaiwi borok chwng bai tongjago. Ani bagwi ang o chwng bai tongnai, tabuk tongnai, ba je sok phaiwi mannai, chini chakrarok, okrarok, borokno ang koinai, borok twi, twi khe phano, khali asarokno ang koinai, norok yak tolai di, je wngnai je yak tolai di, bono tolwi chwng oro bwskango phainai, chwng chati sok lainai. Hwnkhe boni ono chati sokmani yagulo hwnkhe asarok hai ready tong saimanya, hai phano chwng bajibo sok lainai hwnwi uansuk lai ha, chini coordinator bai sapaijak kha. Aboni bagwi omo chati sokmani chini okrarok, chini swkang Jisuno sini rwnairok, borok chati sokmani yagulo loge loge ayang phataro baji sok wngkha, baji ready khe tongbai di. Phadi hwnkhe chwng koinai chini senior rok, okra rok, norok bwskango phailai jadi, phailai o ba chati sok no sok phai bai jadi. Asarok, nirok chuba borokno. Himwi phainai borok chuba nangnai yak tolwi. Yak romlai di, yak romlai di. Nirok ayang bwskang thangdi. Yak tolwi borok, yak tolwi kisa mutu khai borokno. Okra lam mutu khai khai ayang. Aro ya, aro ya. Aro ya. Aro, aro de bono. Tolo aro de. Chwng joto bachalainai. Kaitorno hambai. Kalbari hathaini koktwma kaham, crossni koktwma kaham, jotoni se ulo si Jamatia rok mankha. 1972 o si bisi saini lai thangkha. Boni yagulo se chwng mano, tini bisi kiba, bisi rangchak chwng kainwi kuthumlaijak. Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi koktwma kahamni pohor chwng mamani mari chwng tabuk chati mwswnglainai. 1972, 73 o je satokjakmani bisingtwi je o gospel light koktwma kahamni pohorno yachaktwi, yachak songwino. Nirok chati sokdi hwnkha chwng soknai. Mwthangnaisa Jisuni mungwi Pha, Sajla, Phola Kwtharni mungwi chwng chati soknai hwnkha. Chati soknai ang ekte bosok, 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 Je chati sokbai thangkhe, tei borok sabai yaphadi, berai siro bono. Aro ani ya, ani ya, bono kotor no bang ya, aro sadi. Bo bai khe ayang kokborok, kokborok, bo bai no phaiwi. Je sobainai, borok jani ja sibotani. Je yang. Ayang bwskang di, ayang. Aro yang. Ayang si doktor, ayang bwskang di, bwskang di. Camera sa tongo. Oro camera sa tongo. Bwskang khe sokdi. Ayang, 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 ayang. Belai belai khe hambai chini okra rokno. Khristo bo borok okra, boyos bo borok okra. Chini ma pha. Borokno ang haino hambai yaphar phio. Borok chwngno Jisu Khristo ni lama Kaitorni hamari tabuk chini oro tongwi tongo, oboni bai se chini khatungma chini poito. Ani hwnkhe chwng chini program no swkangwi thanglainai. Haino hai, haino hai ang chini chakrokno, okrarokno haino kosto ma rw phiyoknai. Tamoni omo chwng tabuk borom rwlaimani ba yachak soklaimani borom rwlaimani panda chwng borokno badge yapharnai. Hwnkhe je ang di badge yapharjaknani bagwi ang group group khe ringsinai. Hwnkhe group group rok phaiwi oro okra rokno hwnkhe oro tisa le manwi phunai nana. Tisa mano de. Okay. Very good. Chwng borokno ek loge khe se ringsinai, khoroksa khoroksa khe ringwi ya borokno bacharokno chwng joto 1972 bisio Jisu Khristoni mwthangmung nukmanai rokno ang koio, norok sakao phaibai jadi. O logo logo ang koinai chini usher rok, borok bai no borokno borom yapharnani chini badge kwrwngmani bisingtwi borom yapharnani bagwi norok bo tiyar tongbai de. Borok joto sakao phaibai kha hwnkhe ang koinai chini usher rok borok phaiwi borokno badge ma phaina hwnkhe. Ayang bajai. Ayang kono bajai. Ayang kono bajai. Chwng joto saimano borok wngkha puila Khristiani mwthangmungno mannairok, Khristiani mwthangmungno mannairok, abo bo haino chwng achaiya swkang sikho. Ang khe achaidoro wngkhana. Chwng oro borok tongnai kwbangma. Chwng achaiya kho. 50 bosor swkango Jisu Khristoni khairokmungno yachaknairok, mannairok wngkha chini o tabuk oro tongnairokno chwng yachaklaio, borom khlaio, chwng besi eba chwng mungsa rwmaya phano chwng chini hamjakma bwkhani just mari kaisa khlai chwng bono besi yapharlaijao ang. Poito khlaio norok bo haino chini o hamjakma marino yachaknai hinwi. Jotono hambai. Norok haino hai jaga thangwi phija sidi. Borok Jisu Khristono sinimani bisingtwi se chwng bo haino tabuk Jisu Khristono siniwi mano, Jisu Khristoni hamarino mano, Jisu Khristoni khakchangmungno chwng manwi tongo. Bo chwngno khakchangmung, tongthokmung. Bo se, boni bisingtwi se chwng manwi tongo. Baksa buksu borok jorao, 50 bosorni swkang jorao borok Jisu Khristono yachagwi, borok belai satokma manjak, dorbao ma kwlaijak. Haiphano borok Jisu Khristono yakaiya, Jisu Khristoni khairokmungno borok yakaiya kwrwi. Tini tabuk jora borok Jisu Khristo bai kwrak khlai kwrwngwi romwi tongo. Aboni bagwi borokno belai belai kheno hambai yapharo. Boni yagulo phaidi chwng haino hai borok yapharlaimo thangnai bisiwano. Aborok hwnkhe chini o pandani mograi elemirok, twithernairok, borok elemi koinai borok bo haino sakao phai thung hwnwi. Borok wngkha Retired Reverend Bodokso Jamatia, Kishore Debbarma, tei bo haino Retired Reverend Indrapodo Jamatia, Father PJ, Retired Lal Thuama, hwnkhe Reverend Purno Jamatia. Borokno ang koinai, borok bai sakao phaidi, sakao phaiwi chini hamjakmungni mari yachak lai philai jadi. Je ang bumung khumani borok rok. Norok bai nwng sakao phailai bai jadi, phailaiwi chini o Jamatiani believers rokni ba Jamatia Golden Jubilee ni committee ni wngwi tei ba joto chwng believer poito khainai rokni wngwi chini hamjakma mari no yachak phaibai jadi hwnwi ang jotono borokno kobogwi rw. Tei somoi jana. Ang koinai asa sono borok bwskango phaiwi kaisa kaisa khe rwlai di, pal khe ya kaisa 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 khe thang aro tongo. Aro tongo. Thang nai di rwlai di. Chwng belai khe kha khamu de hwnai. Kha khamu hwnai chwng chini Reverend Indra sobai manliya, age Father Peter sobai manliya. Tei bo haino chini BCM ni daityo bo haino sobai manya, ani bo chwngkha kayo bo khna rok sobai nai hinwi. Na bhai bro, abo na soro le khulai. Hambai nang omoro da. Tabok je o chwngno chini hamjakmung no yachagwi tongnai rok. Borok wngkha chini o tin sal tham salo chwngno elem phrwngnai chini speaker rok. Borok wngkha elemi rok. Aboni bagwi chwng chini elemi rok se chwngno Kaitorni kok thaio yarwng surunani, Kaitorni kok thaio torwi rogwi songchajak tongnani bagwi borok ni chubanai, borok ni chwngno phwrwngwi tongmani. Aboni bagwi chwng borokno belai belai khe chini khapang yapharo chini hamjakma bai chwng yachak sogo tei khulumo. Jotono hambai. Boni yagulo ang koinai o Jamatia Christian Golden Jubilee Celebration 2022 no chalogwi tongnai rok. Borokni members rok, aroni committee ni members rok, borok sakthar laijak ha. Hai phano borok saktharno samung chawi haiya. Chwng joto oro tongnai rok, oro house o tongnai rok, joto sakthar nwng bai se borok oro o samung chao. Hai phano jehetu borok chwngno twi khelna ha, borokni bisingtwi chwng tini o 50 bosorno oro pal khe palai laima o, aboni bagwi ang koinai chini committee ni member rok borok saka o phainani wngthung. Ang bumung kwbangno Mister Ashok Thama, Deacon Shukla Sadhan, Brother Subrai Hamjak, Subrai, Brother Momo Hari, Deacon Biswamohan, Deacon Hridoy, Deacon Shakti, Deacon Jamatia Rayo, tei bo haino. Hwnkhe tei bo haino Mister Bichitro Rayo. Je oro tini o sokphaijak, saka o moncho kasajak, borok wngkha chini program ni twiphang rok. Chudu o committee ni twiphang rok simi wngya, borok chini o program rogo bahai o chini khna ni, tini ni simi khna paithak jora ni twiphang rok, aroni okra rok, borok hwnkhe chini tabuk bwskango bachajak, borokni program tongbai. Haini bagwi chwng borokno hamjakmung yapharo, borokno chwng chini khasukni hamjakmungno chini just badge bai khlaiwi chwng yaphar laijak. Hai ang tongnai norok phailai di tongwi. Yang khoroksa bachajak, yang khoroksa bachajak, abo twinai. Dolni phailai di. Khoroksa yang bachadi. Twijak. Khoroksa yang bachadi, twijak. Nang, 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 nang. Omo hwnkhe Omorok hwnkhe chini tabuk jorani twiphangrok, tabuk jorani chwngno lama phunuk tei tongnai. Abo bai chwng bahaino yapharmani muchungo. Borokni bisingtwi se chwng joto o chini borok Jamatia community o ritual samung tangwi tongmani bagwi. Aboni bagwi ang koinai joto pastors tei evangelist je jagani phano wngthung, joto pastor tei evangelist nirok bwskango phailai. Saka o phailai di. Borok kwbangma tongmani se bai ya omo tawano bai di. Je pastor evangelist je oro khobjago chwng thangwi rok mani rok khobjak ya rok. Boni baire chwng pastor evangelist tongnai rok. Je jagani bang chwng nirok bisingo bisingo phailai di. Tei oro saka o phailai di. Chwng nirok no bahai no hamjakmung yapharani muchungo. Chwng denomination no khaklaiyawi se, denomination no khaklaiyawi se chwng salai tongmani ba, ang sakhe nang poito khlaiwi no joto no o kokno tongma sinai hinwi. Tei bo haino tei bo haino jaga chaya phano, jaga chaya phano. Jaga chaya wngwi mano. Haiphano ang koinai chini oino obre kore chwng salai sinai. Chini missionaries rok tongo, brother rok tongo, sisters rok tongo, je tongnai. Kaitorni service o je tongnai. Nirok saka o phaibai jadi. Tamoni hwnle chwng nirok no haino yapharani muchungo. Kaitorni habao, Kaitorni bagwi pailaiya khe samung tang tongnai rok ang koyo, nirok bwskango phaibai jadi. Tei bo haino ang loge loge no chini chini boni loge, tei bai no late Gautam Jamatia, boni loge, chini pastor ni loge, loge song jodi tongkha hwnkhe, kisa no bai no borok torok bwskango phaibai jadi. Tore tong. Borok nukjak hinwi jol ta tongbai na. Ano bono gari phai. Asar rok, nirok pahar khe bai di tabok. Chwla bwrwi rok bai di. Highway dakti dakti khe pai rogwi. Hai yosi yobra rok bang thangwi. Bravo, khorang tangnai. O jagao chwng naikha hwnkhe Kaitorno, Kaitorni habao pailiya khe mang tongnai rok. Bebak je chini Jamatia dophao tongmani bebak ni tongo, Baptist hwndi, Gijobani hwndi, RC hwndi, Presbyterian hwndi, omo hai khlaiwi kwbang joto denomination o ba joto organization o samung tang tongnai, Kaitorni samung tangnai joto oro chwng pal abo bachalaijak. Aboni bagwi, aboni bagwi tini o khe chwng jotono yarw naiwi, pal khe yarw naiwi Kaitor lobjak thani chwng hwnlainai, Kaitorni samung tangjaknani bagwi, Kaitorni ha wanani bagwi. Kaitor lobjak thung! Kaitor lobjak thung! Kaitor lobjak thung! Jotono hambai. Thanglai bai sinai joto chwng thanglai bai sinai. Boni yagulo ang koinai chini Reverend Devguru Jamatia, chini o Jamatia Christian Golden Jubilee ni convener, bo lamjak sokmani, lamjak sokmani kok narwknai. Hwnkhe boni loge loge no, o boni kok paimani loge loge no chwng rwchapmung khnalai siwano, oro jaga o chini program list o tongo, Jamatia Christian kothoma kaham rwchapmung kwrwng bodol. Kwrwng bodol rok si do. Hwnkhe o kwrwng bodol ni bagwi ang tabuk kwrwng bodol rok joto bodol khe borok rwchalai mani ya bwlai salai bai. Saichung saichung se kwrwng wng tongbai sino, kwrwng bodol wng lai gra manliya. Tamani hwnle jorani, jorani short dong sinai jora borok cover khailai mani ni bagwi kwrwng bodol wng lai manliya, khoroksa kwrwng, khoroksa kwrwng, khoroksa kwrwng khe wng lai tongo. Haini bagwi ang tei kaisa no ring sinai, bo khe chini Arun Jamatia, Senjon Motha ni Arun Jamatia, bo biyang rokni no bo ta kisa thumui kwrwng bodol swnam. Haini bagwi no chwng chini takhuk Arun Jamatia no boni kwrwng bodol no tobowi oro bwskango phaiwi rwchapmung present khaina bagwi ang koibo. Just omo chini lamjak sokmani kokthai ni yagulo. Hambai. Chini Kaitorno hambai. Tei belai belai khe o khe chini bosongo tinini hai muthuk laiwi chwng Kaitorno bwskango songwi o tongthokmani kuthulaimung malaiya kho. Ani bagwi chini Kaitor khem chwngno romani bagwi puilago chini Kaitorno belai belai khe hambai yapharo. Chwng yachak sukmani panda jorago sagani muchungo chini Jamatia bosong 1972, 1972 sono Jisu Khristono Kaitorno mwthangnaisa hwnwi mamani tini tabok takni bisi 2022, 2022, 50 years, 50 bosor pwngkha. Omo bebak Kaitorni hamari, Kaitor chwngno twidulmani bagwi, ani bagwi chini Kaitorno chwng kha phiyogwi hambai rwlainani nango. Ani bagwi belai belai khe chini Kaitorno hambai yapharo. Boni hamari bai chwng tini kwbangma bodol o 50 bosoro chini dopha Kaitorno manwi kwbangma bodol wnglaijakha. Obono chwngno hamjakma bai tini chwng kuthuk khlaiwi chini Kaitorno songwi o bisi rangchak khe khlailaiwi mankha. Ani bagwi Kaitorno hambai. Ang hambai rogwi ma yapharo, ma yachak sogwi tini chwng chini o bisi rangchak tero Kaitorni kok tobonairok, elemirok, ang bumung khuya phano jotto elemirokno belai khe kha kaham bai chini o Jamatia bisi rangchak terni committee ni wngwi jottono yachak sogwi, khapang phiyogwi, kha kuphur bai khlaiwi teibo yachak sogwi chwng nograi motom chonglaimani taklai bisingo bebak bumung khuya bebak nirokno ang yachak sokjago. Tei asa sogo chini Jamatia bosongo twiphang wngwi tongnairok Kaitorni samungo saktharwi chonghor pastor wngyaino twiphang wngwi kwbangma jagao kwbangma samungo chugwi tongnairok joto twiphangno ang khoroksa khoroksa khajakmani bisingtwi khapang phiyogwi yachak sokjago. Tei yachak sogo chini bosongo Kaitorni samung tangwi tongnairok kwbangma chonghor pastor tongo. Tini chwng kuthumlai mango Baptist, Roman Catholic, Believers, Presbyterian, Biswabani, Seventh Day Adventist, Revival, Christ for India, Saint Thomas, omo khe tei tongkhana hai bebak chwng kuthumlaiwi phailaimani tei bebak bodolni Kaitorni samung tangnai chonghor pastor no hambai tei norokno jotono yachak sogwi tei yachak sogwi chini dophano hamjagwi chini bosongno hamjagwi kwrwng kwrwng jagani Kaitorni kok pirna bagwi tei chwngno mwrwkna bagwi tongphainairok missionary rok jotono kwbangma bodol tongo, jotono ang yachak sokjagwi committee ni bwkhak wngwi tei yachak sogwi belai kha tongthokmani bisingtwi 1972 sono 1972 o Jisu Khristono mwthangnaisa Kaitor hwnwi yachaknairok kwchang Khristian rok norok jotono ang chini committee ni bwkhak wngwi kha tongthokmani bisingtwi. Norokno hamjakma bisingtwi chwng yachakgo. Kwbangma 50 years, 50 bosoro kebengmani. Khaibo chini Kaitorni hamjakma paiphlaiya bagwi chwng buthubwi mankha. Tei chini mothani joto adongrok kwbangma bodolni chini Kaitorno lobnairok chini bosong Jamatia bosongni mothani adongrok jotono bo ang yachak sogwi. Tei tini okra chwrai gana gini joto mothani teibo khapang phiyogwi tongthogwi phainai ani takhuk bukhuk chwrai okra jotono chwng ang chini committee ni bwkhak wngwi yachak sogwi kha kaham yapharo. Tei karjagwi tongkha khe norok jotono bo ang kha kaham bai yachak sogwi. Jotono hambai. Ani ang chwng jora bo lai lai rw. Chini already si 30 minute lai thang philangkha. Jora bo de romano hwnwi ang thik sak thak lai lai, 30 minute lai thang philangkha. Haino nang koinai chini tabuk rwchapmung kwrwng bodol. Chini Arun sir ni bodol rok bwskango phaiwi rwchapna ang tong. Tei boni yagulo, boni yagulo kaisa mwsamung nailai siwano. Bo wngkha Yalwkma Salka Motha. Tiyar na, Yalwkma Salka Motha mwsanai, boni mwsamani yagulono chwng chini o khulumma pandani twiphangno jora yapharwi rwlaisinai. Haino ang koio o mwsamani yagulo bono chini khulumma pandani twiphang ordained evangelist Imang Rai Jamatia bo bwskango phaiwi jora na phaina mwsamani yagulo. Belai belai kheno hambai chini rwchapnai rokno. Rangchak bisi manwi belai no dolo tongthok bai ra hwnwi. Haibano saimaya borok bwswk tongthok. Tongthokwi no rwchalaio, haibano nai nai khe hai siri siri khe murti hai khe sino borokno kisa ba chang kolma khe sino. Hai de, ayo tongthokwi salai tongmani yama khornai bono kwrwi. No to tongthok ya gana. Ang le tongthok ani saji saji ma mwsala. Tulu tulu khe ma mwsala. Ani ang to koinai chini ya ma sarkar mothani borok bwsakao phaiwi borni mwsamung present khlainani bagwi. Elma sarkar khe dolaidi. Jora thang tongo. Bini rangchak bisi tero, bisi bachi tongma bwsalo, khaidi rwchapnai, khaidi rwchapnai, Kaitorno lobwi tongthoknai. Khaidi rwchapnai, khaidi rwchapnai, Kaitorno lobwi tongthoknai. Bini rangchak bisi tero, bisi bachi tongma bwsalo, khaidi rwchapnai, khaidi rwchapnai, Kaitorno lobwi tongthoknai. Khaidi rwchapnai, khaidi rwchapnai, Kaitorno lobwi tongthoknai. Bini rangchak bisi tero. Hambai ani nukhung joto Subraiyungno se monai. Hambai ani nukhung bebak Subraiyungno se lobnai. Hambai ani nukhung joto Subraiyungno se monai. Hambai ani nukhung bebak Subraiyungno se lobnai. Lobnai Kaitorno, loblainai Kaitorno, lobnai Kaitorno, loblainai Kaitorno. Bini rangchak bisi tero, bisi bachi tongma bwsalo. Khaidi rwchapnai, khaidi rwchapnai, Kaitorno lobwi tongthoknai. Khaidi rwchapnai, khaidi rwchapnai, Kaitorno lobwi tongthoknai. Bini rukphai bisi tero, bisi nwisi tongma salo. Khaidi rwchapnai, khaidi rwchapnai, Kaitorno lobwi tongthoknai. Khaidi rwchapnai, khaidi rwchapnai, Kaitorno lobwi tongthoknai. Bini rangchak bisi tero. Mankha chwngle Kaitor wngma bai bebak chini manma. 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 Bono karwi kai, sakarwi kai, khaidi Subraiyung.